Ko wai te ingoa o te waka? Ngā hiraka mai tawhiti. Ko wai te ingoa o te waka? Ngā hiraka mai tawhiti. Ko Tākina te kawa. Ko te kawa tuatahi, ko te kawa tuarua, ko. Tūturu ko te kaupapa o te waka hou nei a Ngā Hiraka Pae Tawhiti, te ingoa o te hoa rangatira a Hekenuku Busby, te tohunga tārai waka, he pou i te whanaungatanga i waenga i a Ngāti Kahu me ngā iwi katoa o te ao. Ko Ngā Hiraka hoki te ingoa o toku hoa. Na, whakaaro au hei tohu whakamaharatanga mōna i te wā i a ia e ora ana, e tū tautoko ana i a au i ngā wā katoa. Te mea nui o tēnei rā, te taetanga mai o te Kīngi ki te tautoko i te kaupapa i hangangia e Hekenukumai, Busby. He tino mea nui tēnei mō Ngāti Kahu kia tau mai te waka hou nei ki runga i te awa o Ikateretere, te wāhi i tau mai ai a Māmaru tō rātou tupuna waka. Tino ātaahua. E tangi ake ana nō te mea ka aroha ki ō tātou mātua tūpuna i te wā i tau mai ai rātou i runga i ngā waka, ngā tau maha ki muri, tērā rautau. Ka tangi ake ki a rātou. Nō tēnei, nā, he, he mana tuku, he taonga tuku iho nā rātou. Ko Te Puni Kōkiri Toi Māori ētahi kaha tautoko i te kaupapa, engari mō Ngāti Kahu, ko te mātauranga o ngā tūpuna, me heke iho ki ngā uri whakaheke. Ko te mātauranga Māori te mea nui mō tātou nei te iwi Māori kia oro ai ngā āhuatanga pīnei, kia hikina tō tātou nei ake mōhiotanga, ake māramatanga kia puāwai tō mātou mahi i raro i ngā hua o ngā waka i hanga mai a te tohunga nei a Pāpā Hector. Ināianei kua rua ngā waka nunui o Ngāti Kahu e taea ngā moana nui ki ngā moutere o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ono he hakaro ana au e tena pea e koro atu i a Te Aurere ena nani e te mea pai o tenei waka nunui atu nga nga tuporo nei i te te taraitanga na. Ko te tumanako o Ngāti Kahu, kia kaha ngā whānau ki te tautoko i to rātou waka, Raukapa te kaea.